Elaskord lumivalgeke, kes oli silme pimestavalt ilus. Muidu rahuliku iseloomu ja torede suhtumisega tüdrukul tekkis aga üks päev tahtmine seigelda ja avastada uusi kohti. Nii jooksiski ta metsa tundmatuse poole. Ta leidis ühe metsaraja, mida mööda ta kalpsas, kuni leidis ühe maja. Nimelt majas elasid 7 pöialpoissi. Kuid need pöialpoisid polnud päris tavalised. Kus küll kostab lärm, põrad võrubal, magada ei saa, kärsub pürtsub maa, mis imelik ma siin see olla või. Ja lumivalguke võeti vastu sõbra ning mängukaaslasena.
Koduteel märkasid aga pöialpoisid, et nende kaunis lumivalgeke lebab elutult teel. Kandsid lumivalgekest kätel ning kiirustasid koju, et tema elu päästa, kuid selleks oli vaja hoopis.